Kır bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Baktım yerden bir ses geliyor. Kır bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Baktım yerden bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Sabri abi, keşke pamuklara monta etseydik. Bırak kanallara çıkasın Halil'cim. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah. Kardeşim, kitapta yazıyor, kitapta. Abi biz bu işten başımızda çok büyük ihale aldık abi. Bak şimdi polis gelir, bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar. Bak bu kumardan benim bir ton infazım var. Ben ilerlerim abi. Sen ne yaptın lan?
kardeşliksin be ha? Şahin, sesime gel. Göç etmek için doğdular.